Dali. Adri pikas. Dali, dahil nugaya ay. Pikas. Oh. Ah, di siya. Ah. Ako pa, Aram ako. ng delay speakers, aram mo burot ng pikas. Ako pikas pa. Bye-bye. Di pa balo. Mura to? Uy, lami. Nabitin ko, like, uy, ako. Wala man inyo kana nilagpad naman na wala man ay para muda. Da ang kuara na nilagpad. Dayong Tawan, papa. Papa. Tawan. Parira, Jod. Mama, yung buntag, ma. Buntag la. Buntag, ma. Ah, pila may pangain niya. So, kamama sa una mo. nasunog yan pagbalong kay gadagpo to si tata. Nasunog ning mga kuan. Asa atong kuan? Namoy posporo? Oh, daan din. Di siya bulakay nga. Kapalit, miss ko, ah. Dito ko atan kamama nang usan. Cute lagi. Ha? Liwat sa gapalit, guwapa. Cute lagi. Dili, everlasting. Plastic. Ang lagi kay buro siya Plastic siya, plastic. Dili. Kaya ko palit ani nito dai. Dili, pinaipit ni mo nini na. 150, 150. Di siya. Oh, Robinson. 150. Yan po, Bermuda ang gamay. Ay, Bermuda. No? Kape ni Bermuda, Bermuda. Dili, di pintura. Si mama, dapat lang ito mama. Kami ulan ko ang diya. Dapat ra sama dito. Mama, putawan, dungan na, putawan sila. Dapat lang. Parintang papa na. Ayan. Parang pupit na. Dari tayo ni matang. Ano? Lula. Lula. Labi Lula. Ako pagkuputangan ni. Oh. Tape. Oh. Thank you, anak. Ayaw, tirami sa bulak na. Ah. Ay, kwatong bulak dito po. Kining na day. Na, may siya lang bulak dito po. Naday lime bulak. Makalula. Ah, batang yung lula dito. Ito yung naman ang lula dito. Tanan eh? Ah, ito lula dito na. May tubig. Okay na ni me? Santa Maria Versa kini sulod ko siya kalato sa Santa Maria kay lubog. Ikon sa sa namatay sa ikatulukan na banhaw siya. Isa kasi sa langit ug lingkod sa tuo si Dios nga mahal makagahom sa nga tanan. Ika dito ang balik siya aron paghukom sa mga buhi sa mga minatay. Nagatawa ako sa Espiritu Santo sa may Santa Iglesia Katolika sa bitan sa mga santo sa pasaylohan sa wasala sa pagabanhaw sa lawag sa Rey walay katapusan. Amen. Amahan na mo anak ka sa mga langit, o dahi ko ng imong ngalan, umot ka namin maging harian, matuman ang iyong pagbuti sa iyo pa, may ngon sa langit.
Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo manaa nimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga sa Santa Maria sa Diyos, ang pagmasalo ka sa usamang kamatayan. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo manaa nimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga sa Santa Maria sa Diyos, ang pagmasalo ka sa usamang kamatayan. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo manaa nimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga sa Santa Maria sa Diyos, ang pagmasalo ka sa usamang kamatayan. Himaya samahan og sa anak ug sa Espiritu Santo. Ibungat mo Ginoo ang among mga ngabil, initon mo ang mga kasing-kasing. Kawanan mo sa tanang una-una ug mahugaw ug walay pulos. Hayagan mo ang among salabutan. O pagdasigon mo among kabubuton aron sa tibok nga kasing-kasing. Pangadyoon na mo kining santos nga rosaryo sa mga kaagi sa imong santos nga sakit ug pagkamatay, uban sa mga kasakit nga mapait sa imong santos nga inahan, ang mahal nga Birhen Maria ug dunggon kami sa Dios ng kaambong nga mabuhig maghari sa walay katapusan. Amen. Amen. Maluluy niya mo kay Jesus, tanawa sa imong mga mata, ang kalang ni Dionisio, sa mga bunyagan, nga namatay ka, tungod ka niya, namatay ka, gisakit ka sa krus. Jesus ko, tungod niya itong daghanan nga singot sa huwerto. Jesus ko, tungod sa pagtampaling sa imong halangdon nga naon. Jesus ko, tungod sa mabangi sa paghampa kanimo. Jesus ko, tungod sa pagpurong-purong kanimo sa mga maidot nga tunog. Jesus ko, tungod sa pagpasam sa kusadalan sa kapaitan. Jesus ko, tungod sa imong santos nga naong napuno sa dugo, gilaron mo sa panyo ni Veronica. Jesus ko, tungod sa bisting mo napuno sa dugo, sa dakong kapintas, gihubo kanimo sa mga kaplasan. Jesus ko, tungod sa imong santos nga lawas, nga gilansang sa cross. Jesus ko, tungod sa imong santos nga makamot, gilagbasan sa mga maidot nga lansang. Jesus ko, tungod sa imong kilid, nga nabukas sa puno sa kabanghaw gayan suwog tubig. Hatagi na gidong kalang ni Dionisio sa pahulayan nga dahil. Maloloy niya mo kay Jesus, tanawa sa imong mga mata, ang kalang ni Dionisio, sa akong pinyagan, nga namatay ka, tungod ganiya, namatay ka, gisakit ka sa cross. Jesus ko, tungod na itong daghan ang singot ug dugo singot sa huwerto. Jesus ko, tungod sa pagtampaling sa imong halangdon, nga inahan nga walay sala, inahan nga mahigugmaon, inahan nga katingalahan, inahan sa may pagtambal, inahan sa magbuhat sa kalibutan, inahan sa manunubos, Birhen butan iyamot, Birhen nga tapos daygon, Birhen nga makalagahon, Birhen nga maluluyon, Birhen nga maligon, salamin sa katarungan, singkuranan sa kaalam, hintungdan sa mong kalipay, baso nga espirituhan, baso nga halangdon, baso sa pagalibuto sa sulong, rusa nga mistika, sure ni David, suri nga tipusa, balay nga bulawan, arka sa liansa, ulta sa langit, bituon sa kabuntagan, kalipay sa nanagsubo, mananabang sa mga Kristiyano, hari sa mga anghele, hari sa mga patriarka, hari sa mga propeta, hari sa mga apostole, hari sa mga martires, hari sa mga kumpisor, hari sa mga berhenis, hari sa mga santos nga tanan, hari nga pinanampon sa walay-uling salang panulundon, hari sa grados o yamot nga rosaryo, hari sa kalinaw, Cordero sa Diyos nga ako sa mga salas kalibutan, pasaylo siya. Cordero sa Diyos nga ako sa mga salas kalibutan, dungga siya. Cordero sa Diyos nga ako sa mga salas kalibutan, kaluyan siya. Pasakop kami sa imong panabang santos nga nasa Diyos, niluyan ang paghangyo kanimo. Diha sa mga kinahanglan, luwason mo kami Ginoo sa nga tanan namong katalagman. O Birhen sa gihapon nga may buwan ug bulahan, iyang po kami santos nga nasa Diyos. Orimos nagatugyan kami kanimo Ginoo sa mga kalak sa purgatorio, ang talag ni Dionisio. Aron magpatay na sa kalibutan tungod sa imong kaluoy nga walay katapusan. Pasayloon mo ang mga sala nga iyang mabuhat o mabuhi unta siya uban kanimo sa walay katapusan. Amen. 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 Ibungat
mo Ginoo ang among mga baba og dasiga ang among kasing-kasing og hawani sa dautan nga hunahuna og iwagi ang among panumduman og padaliaba sa imong mga buot aron sa bug-os nga kasing-kasing palandungon namo ang makuli nga imong giagian sa imong santos nga pagpasakit og kamatayon ingon man ang lakat nga mga kasakitan sa imong santos nga inhan aron kami takos nga mabuhi o maghari sa walay katapusan. Amen. Orasyon. O Diyos nga Amahan, miatubang kami kanimo, bisan kami og dili takos. Kay makaluluoy nga makasasala, og nagahangyo kami kanimo nga ang mga kalag sa purgatorio, og labi na ang kalag ni Dionisio nga pasangputon mo sa paghimaya sa langit aron mahimulos sa imong gingharian. Ay Senyora, wala nailain ang among pangayoon kanimo kundili ang imong mga kaluoy. Busa Ginoo namo kun ibutang mo kami sa impyerno o purgatorio balos sa among mga sala kay nagapatuyang og mga malaway nga mga batasan og mahugaw nga mga bisyo og nagalunang o gidukutan sa mga sala o wala magtamod sa imong santos nga mga sugo. Ay Senyora, mag-unsa ako unya kun moabot na ang timpo sa kastigo mo kanako. Senyor Diyos nga Amahan, makaila unta sa himpit ang pag-ila sa dugo nga mahal sa imong anak. Ay Senyora, Amahan nga Diyos, pasayloon ang among mga sala. Lingia og tanawa ang kalag ni Dionisio nga ulipon mo og iuli ang imong santos nga grasya og mahinlo og maputi ang kalag niya nga giula sa kalayo sa purgatorio. O Dios Ginoo namo, dapita sa imong gahom ang mga kalag sa purgatorio og padangata sa paghimaya sa langit nga walay katapusan. Amen. Amahan namo anak ka sa langit pagdaigon ang imong ngalan. Umabot ka namo imong gingharian, matuman ang imong pabuting sa yuta mingon sa langit. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo manaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan ug bulahan ang bunga sa tiyan mo. Santa Maria, Hatay ang Ginoo ang kalag ni Dionisio sa kalipayan nga dayon. Orasyon. Ginoo Kristo, tungod sa imong mga kaluoy, miatubang na kami, Senyora, nangaliw po tungod sa imong pagkamanggiluyon sa mga Kristiyanos ug ingon man sa mga makasasala nga nahiulipon sa mga demonyo nga malimbungon nga mga yawa. Ginoo kong Hesukristo, ipangamuyo namo nga ang kalag ni Dionisio tungod sa imong gilulhon nga dugo nga naula diha sa krus tungod kay baliko ug dili matiga ang among kasing-kasing kay wala man kami magtamod og mahinuklog sa imong mga kasakitan kay dili na arang manukot sa dalan sa langit. Ay Senyor, na ilan na karon nga dili masinungtanon sa imong mga mga cita ko sa kamanaw na tulog ka magtangaya ka Maria, ipahinuot sa tanang mga kalas mga kalas, mga kapibilang ng tanan, Ginoo pasayo ang silang tanan sa mga salamat. Isa sa pagbutan ng pangatan ng mga kalag sa inyong gingharian na walay katapusan. Amahan natin.
Wala nung taga-videong nangaon ta. Tiyo! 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 That's very good. Thank you very much. Thank you very much. Thank you very much. Ah. I'll give you one hilala. One, aray ko! I'll give you one hilanat. Oh yeah. Thank you very much. I'll give you one hilala. Oh, ayuha di ay. One hilala. One hilanat, Tiyo. Alright, I love you, Tiyo. Thank you very much. I love you, Tiyo. I love you so. God will bless us at all times. Lagi. Sakto. Hindi ba ba? Let's go! Lami agaw, oy. Lami ang manglagaw, Yuli. Pero kung sa Canada, nag-drive ka dito. Susga. Imo yun, kaysa imuhang kahinay, kay imuhang ka niyat. Di daw ko mahadlok. Sila gaw kay, for example, ka-drive. Pamahaw. Tiyo, pagtarog ka o Tiyo? Oh, di ah. Iyahay gigop. Iyahay gigop ba? Iyahay, wala pa mag-gigop.